名古屋マンスター チャンピオン of the world introducing Luis Bandera Neri。 Nauya Inoue kabado na sa magiging laban nila ni Luis Bandera Neri。Malapit na nga po nating masaksihan ang isa sa mga pinakakinaabangan na laban dito sa ating bansa. At ito na nga po ay ang pagdedepensa nitong sina Uya Inoue sa kanyang mga titulong pinanghawakan. Hindi nga po naitago nitong sina Uya Inoue ang pagkabahala sa pwedeng kalabasan na magiging laban nila nitong si 2 Division World Champion na isa ring elite fighter dito sa 122-pound Super Bantamweight Division na si Luis Bandera Neri. Ito po'y dahil sa iba po kasi ang estilo nitong si Neri sa lahat ng kanyang nakalaban na isa rin pong agresibong boksingero na hindi po basta-basta nagpapadikta sa laban. Sa laban po kasi na ito, mga idol, ay inaasahanan itong sina Uya Inoue na isang pukpukang laban ang ating masasaksihan dahil sa sinabi na rin itong si Neri na hindi kuno niya hahayaan na itong si Inoue ang magdikta ng kanilang laban. Ang ibig sabihin lamang niyan, mga idol, sa oras po na pumasok itong sina Uya Inoue sa kanyang depensa ay uundayan niya na agad ito ng malalakas at pasalubong ng mga suntok na kung saan po ay literal na suntukan talaga, mga idol, ang ating masasaksihan. Ngayon, mga idol, alam niyo po ba na mayroon din tayong kaisa-isang Pinoy ang talagang nakipagsabayan noon kay na Uya Inoue? At ito na nga po ay ang Pinoy na si Gerson Manso na kung saan ay nakipagpalitan talaga ng malalakas at direktang suntok ang ating kababayan. Na kung saan ay nahirapan din si na Uya Inoue sa kung papaano niya nga rin ba matatagalan ang malalakas na body shot na pinakawalan nitong ating kababayan. Ang laban ay ginalapo noong taong 2013 na kung saan ay pinaglabanan nila ang bakanting OPBF o Oriental Pacific Boxing Federation Light Flyweight Title Belt. Yan naman ay huwag na po nating patagalin pa at sabay-sabay na po natin ngayong panoorin ang laban ng ating kababayan. Number 1, Inoue Naoya.右がランキング2、フィリピンのゲルソン・マンシオです。さあ、運命の第1ラウンドが始まりました。赤いグローブ、日本、井上尚弥。青いグローブ、フィリピンのゲルソン・マンシオ。さあ、川島さん。はい。このまず井上がどんな立ち上がりを見せるか、どういうところを期待しますか。ですけれども、はい、やっぱそこを、ね、積極的に攻めて、自分のペースに持っていくのがやっぱ井上の良さなので、はい、どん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 攻めていってほしいですね。そして西岡さん、はい、前回の戦いでこの井上はちょっと気持ちが高ぶりすぎてという話をしていたんですが、はい、どういう風な立ち上がり井上見せてくれますかね。まあ、その言葉通りながら戦ってますよね。Sa unang bahagi ng laban ay naging mas maingat si Uya Inoue sa bawat galaw na kanyang magiging hakbang sa laban, na kung saan ay kinakapan itong sina Uya Inoue kung makakaya niya nga bang tanggapin itong mabibigat na suntok ng ating kababayan para sa gayon nga ay magawa niyang makapaglabas-pasok sa depensa nitong ating kababayan. ここで聞いている。さあ前に出た井上が、前に出た。今日は左で崩して右をというテーマを話している井上です。左よく聞きましたね。そうですね。さあ第1ラウンド、まだ1分間です。今度は左、ランキング2、フィリピンのマンシを追い込むか。そうですね、井上ですね。さあ第1ラウンド、あるいはいきなり第1ラウンドでノックアウトシーンがあるかもしれません。ディフェンスして、grabe din talaga ang hapon na ito, mga idol, dahil sa agad siya nakakuha ng mga puwang para sa gayon ay mapapasok ang kanyang 1-2-3 combination na sumira sa depensa ng ating kababayan. その右のパンチ、さらには左のフック、ボディ、ここはアッパーを見せます。さあ世界への前哨戦、よく見えてますね。相手の攻撃もしっかりとブロックして、そして自分のパンチを出してきます。右だ、さらに左を重ねる井上尚弥です。ここも右、左から右、ここは続ける。ここで第1ラウンド終了。井上いきなり圧倒してみせました。第2ラウンドが始まりました。1ラウンド立ち上がりから井上が完全にペースを掴んで、そしてパンチを重ねています。ここは左、そして右。さあマンシオはどういう形でここは押し返して、このタイトルをデビュー4戦目で取りました。23年ぶりの快挙を達成した井上、そしてデビュー5戦目はショートの右を合わせます。そして右、入れ替え左。あれだけ狙われるとマンシオはやはりパンチも出せなくなってきますよね。出せなくなりますか。はい、この階級の東洋大平が1位、そして2位がこのフィリピンのマンシオです。圧倒的な力差を今、ここは右を出してきました、マンシオ。チャン、
井上サイドですけど、はい、お父さんの慎吾トレーナーによりますと、そして右のボディだという指示をこの第2ラウンド出してますね、はい、赤コーナーサイド、井上サイドは鈴木アナウンサーです、はい、ここまで打ち分けてくると、うん、これは満州も対応できないかもしれません。右のバックステップをちょっと距離を上げて、はい、その引き際を打つんですね、Hindi bumayag ang ating kababayan na sina Uya Inoue na lamang ang magdikta ng face ng laban. Kaya naman sumusundot din ng madidiin at malalakas na suntok itong si Gerson Manso. Para sa gayon ay mapahinto niya itong sina Uya Inoue sa kanyang ginagawang pag-atake. その先ほど川島さん言われたようにフットワークがですね、非常にいいと思いますね。あるいは何か完成された、そんな井上の姿が。Dan itong ating kababayan ang body shot at diretsong kanan ni Inoue na nagpabagsak sa ating kababayan. Umaataw agad ang mga kombinasyon itong si Inoue para sa gayon ay tapusin na agad itong si Manso. Pero agad napahinto itong si Inoue nang mapatama ng ating kababayan ang kanyang binwelong kanan na tumama sa pangan itong si Inoue. Muda ka na ito. Ang gigi defense が早くて muda ka na ito. 第3ラウンドが始まりました。しっかり流れを作って中盤 KO というそんな自分の理想があると話しました。ただ西岡さん、はい、中盤までいかないかもしれない。見てますよ、はい、ただここから満州がどれだけねタイトルの執念を燃やしてくるのかっていうのは、そうですね。今回は自分の成功そして家族のために戦うと話すヘルソン。ここにあただちょっと川島さん、はい、怖い右というのがこの満州ありそうですね。そうですね、思いっきり振ってきますからね。そうですね、また結構あのフィリピンの選手でも伸びてきますからねパンチが、はい、避けたと思ったら食らってるっていうところも、ここはやっぱねこれしっかりガードして避けてボディですね、はい、行きましたよ。さあただ井上の左のボディボディです。そして右井上尚弥相手を見つめる。今度は満州のボディだ、左のボディ。さらに井上が返していきます。今日テーマに話したその右が第2ラウンドでダウンを取りました。そしてこの第3ラウンドもしっかり左から動きながら左を出します井上尚弥。今日はあえて接近戦も交えて、そしてこのマンシュラここで効いてますね。残りはあとは1分10秒ここで井上ここでパンチまとめたいですね、あもうボディ相当効いてますね。ダメージが蓄積されます。さあ今日の第4戦日本タイトル戦はチャンピオン田口の存在の前に判定決着になりました井上尚弥です。今日はガードがいいですね、このだけガードをしっかりされたらなかなかもらわないですね、はい、力というのが西岡さん、はい、攻撃のその切り替えがいいんですよね。非常に速いですよね、非常にタフなんで、はい、じわりじわり攻めていってますよね。そうですね、ここも接近戦から、そして少し距離を取るか、じわりじわりダメージを与えて、そしてチェーンという、ナイスボール、ナイスボール、それ以外1点、効いてますね、ナイスボール、あとは時間、このラウンド残り時間はほとんどない、ナイスボール、耐えられるか、ここで第3ラウンド。さあ、世界マーク井上が今日も走ってみた。すごいやっぱですね。ちょっと痛かってますね、さらに右のストレート、右、すべてのパンチが素晴らしい内容で井上尚弥が満州を圧倒しています。おお、ナイスパンチ、ここも合わせます。そして左、右、さらに左を攻めるか。ただ満州もここは引きませんでした。西岡さん、はい、何かこう自分の中で各ラウンドごとテーマを設けているそんな感じが井上からしますけれども、流れと自信をつけたい、そう話していた井上。接近戦も使います、そして距離も取ります、ステップも使います、そして左も右もさまざまなパンチ。福永さん、はい、その赤コーナー井上サイドなんですが、お父さんの慎吾トレーナーもですね、かなり手応えを感じてますね、はい、見ていきたいと話しています、はい、赤コーナーさんアナウンサーです。さあそのフィニッシュシーン、この体を流したところをちょっと狙いたいですよね、はい、いつもの得意のパターンですね。さあまずはそして左です、はい、まず一つ井上尚弥にとっては左、そしてその左からの右です。東洋太平洋のベルトがかかります。この大きな舞台で井上尚弥がさらなる進化を全くもらいません。非常にタフでガードも硬いので、下からやっぱり弱らせていきたいですね、もっともっと、はい、追い詰めるというシーンも西岡さんありましたからね、はい、やはり打ち続けることでね、もっとボディも交えた攻めが出せるか。そして本人の中では一つ今回見せられるのは打ち抜く右、その右のサイドが出る。満州左目のあたりに出るようです。井上のパンチのダメージが満州の左目に、ここはダメージを与えています。アイドボディです。ヒグニーの満州の内容によっては次世界と、そんな言葉をしています、話しています、はい、世界に行ける内容ですよこれは。そうですね、勇気がなくなってきた西岡さん、はい、それだけ井上尚弥がダメージを与えているとおいしい。
ノックアウトというシーンがあるか。第2ラウンドでダウンを奪っている井上尚弥というふうに満州が変わってきました。それをうまくさばきながら井上このラウンド出てきましたね。満州が出てきました。第4ラウンド終了。大きくジャッジがもう足もちょっと定まらない。ここでサビ出てきたところにうまく右を当てた。左に効いたぞ。ここでまとめる左。井上がさ前に出た。井上尚弥が前に出る。どんどん攻めてる。さらに出せるか。倒れるまでさらに右。残り30秒ストップ。さらに右が出る。マンションを下がらせる。井上尚弥bagamat natalo sa laban ay binigyan naman po nitong ating kababayan ng hapon na ito ng isang magandang bakbakan na naging dahilan kung bakit itinuring na isa sa mga pinakamahirap na laban nitong si Inoue ay nung kanyang makaharap ang Pinoy na si Gerson Mansion.